Qırım adlı yarım ada, Sanki dersiñ bir cennet. Dağları bar sıra-sıra, İçi tolu bereket. Meraba, ürmetli teleseyircilerimiz! Men belesem, şu Rustem Müiddinniñ teren manalı şiiriniñ satırları tuvğan yerimizniñ güzelligini pek yahşı köstere. Bugün ise Tarih izleri programması Bağçasaray ve Aqmescit şeerleriniñ ortasında yerleşken Levadki köyündedir. Levadki köyü Aqmescit rayonınıñ cenübinde, yani Qırım dağlarınıñ eteginde, Bağçasaray rayonınıñ sıñırlarına on bir kilometr yaqınlığında yerleşe. Köyniñ deñiz sathından yüksekligi ise 329 metrdir. Eñ yaqın demiryol stantsiyası bu 1473 kilometr platformasıdır. Qomşu dep Çistenkaya, yani Acıqal ve Priyatnoye Svidaniye köyleri sayıla. Daa, köyge yaqın, yani dağlar eteginde yerleşken meraqlı arheologiya abidesi Zmiyinaya qobası bar eken. Levadkide er qırım köyünde olğanı kibi, mıtlaq köy camisi bar. Bilgenimiz kibi, halqımız ana yurtuna qaytqanda cami yoqluğı meselesinen qarşılaştı. Lâkin uzaq memleketlerden Vatanğa dinini, tilini, medeniyetini saqlap kelgen halq köylerimizde, şeerlerimizde küçük odaçıqlardan, ibadethanelerden başlap, böyle güzel, keñ ve müteşem camiler qurdı. Er bir musulman içün cami qurulması cennette özüne ev qurulmasına teñ kele. Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyura ki, Men bena mesciden lillahi azze ve celle benallahu lehu mislehu fil cenne. Yani manası da kim de Allah rızası içün bir cami, bir mescid qursa dey, Allah da aynısını bir köşk, bir saray kibi aynısını Allahu Teala cennette onıñ içün azırlar dep ayta. Şimdi cami kelimesi ya da mescid, cami degeni bir arağa ketirgen, bir arağa toplağan bir arapça kökten alınğan bir mekândır. Yani insanlarnı bir arağa ketirgen bir manasına kele. Mescid de secde etken yerge, secde etken bir yer manasını ifade ete. Şimdi camiler Allah'a ibadet, Allah'a ibadet etken yerler dep añıla, Allah'a davet ete. Şimdi elhamdülillah camilerde Qırımda bütün camilerimizde beş vaqıt ezan oqula. Aynı şekilde ezan qurtuluşqa, hayy alel-salâh, yani haydi keliñiz namazğa, hayy alel-felâh, ayda qurtuluşqa dep çağıra. Onıñ içün halqımıznıñ tek yegâne, yani qurtuluşnıñ yollardan birisi de nedir? Camilerni qurup, inşa etip ve o yerde toplamaq, o yerde ibadet etmektir. Cami qurulmasına isse qoşqan er bir adamnıñ niyeti mıtlaq temiz ve açıq olmalıdır. İnsanlar şu areketlerni tek Allah rizası ve razılığı içün yapmaq kerekler. Levadki köyünde yerleşken Qadır camisi ise yedi yıl devamında cemaat erbapları ve köy cemaatı yardımınen qurulğandır. Şu cami Qırım yarımadamızdaki eki minareli camilerden birisi ola. Er bir minareniñ uzunlığı aman-aman 40 metrge yete. Olarnı mahsus Türkiyeden kelgen mimarlar tiklegen ekenler. Şimdi, elhamdülilâ, Qadir camimiz 2019-ncı yılda resmiy olaraq açıldı. Camilerde kene de malüm, İslâm aleminde Allaha ibadet etken yerler, sohbet, vaaz, işte cuma, bayram namazlarını qılına, nikâhlar oqula, balaçıqlarımızğa Quran-ı Kerim dersler berile. Böylece, elhamdülilâ, dinimiz, halqımız evel-ezelden de, Qırım hanlıq devrinden de bu vaqıta qadar camimizge saip çıqa ediler. İnşallah, Allahu Teala camilerimizni cemaatnen toldurıp yaşamağa cümlemizge nasip etsin dep dua etemiz. Bizim yaş nesilimiz, kerçekten de, bizim kelecegimiz ve tayançımızdır, dep tüşüne Rustem oca. Elbette, gençlerimizni diniy ve medeniy ceetten doğru terbiyelemek pek müimdir. Şimdi Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm da hadisleri vardır ğaliba buğa yönelik, yani yaş nesil dey, İslâm dininiñ bir tayançıdır dey. Ne qadar bizim yaş nesilimiz, yani din demek ne degeni, ayat tarzı demek aslında. Quran-ı Kerimde de oqu, yani ayetinen kerimenen başlay. Onıñ içün er şey oqumaqnen başlay. Yaş nesilimiz ne qadar oqusa, dinini, tarihini ögrense, o qadar yahşı olur ve inşallah kelecegimiz o qadar parlaqlı, nurlu olur. Yaş nesilimiz mutlaqa işte 32 farz Quran-ı Kerim oqumasını yavaş-yavaş ögrenmesi kerek. Çünki Allahu Teala bizge bir imkân bere. Camiler açıq, vaqıt bar, fırsat elde olğanda onı qullanmaq kerek. Yarın ne olacağını bilmeymiz, onıñ içün yaş nesilimiz bunı mutlaqa ögrenmesi kerek dep tavsiye etemiz. Levadki köyüniñ ayatında faal iştirak etken sakini Şevket Seycalil de Qadır caminiñ qurulması ile bağlı olğan ne qadar qıyın meseleler olıp keçkeni aqqında tarif etti. Soñ mollalıq yaptım, işte, mına, qolumıza tüşti proyekt, şu bizge bergenler, uçastka bergenler, pod cami, pod stroit cami. O bizim qolumıza tüşken soñ başladıq yürmeye artından. Gosa hepsini bayağı bir yılca qala, bir yıl, bir yıla qadar yürdik. Proyekt yapqan soñ, soñ daa anav iş adamlar qoşuldılar. İşimiz kitti, kitip başladı. Qurucılıq devamında er şey oldı. Çeşit türlü şey oldı. Em toqtattılar kelip. Verdik proyektni yaptırmağa. Proyekt azır degil, amma quramız endi. Toqtattılar işi kelip, qana proyektimiz, proyektimiz yapalar, mına tezden azır olacaq. Yoq, işiñizni taşlañız, taşlamasañız balaban ştrafan eteceğiz, tüşeceğiz dediler. Ondan taşladıq. Nu, bir olmasa bir yıl qadar toqtaldı stroyka, soñ proyekt bitken soñ başladıq. Öyle bir zaman oldı, pojar da oldı, çeşit türlü şey oldı, Allağa şükür, cemaatnen beraber çıqtıq, subbotnikler de qurdıq, stroyiteller de çalıştı, tatar brigadası bardı. Kene de iş adamınıñ yardımlarından, cemaatnıñ yardımınen qurıp çıqtıq mına bugüne. Böyle ağır ve acınıqlı künler körip, halqımız ruhtan tüşmedi, öz qudretini, qalğan küç-quvetini eline toplap, tuvğan ana yurtuna qaytıp keldi. Vatanımızda da kendi evni qurmadan, başta Allahnıñ evini qurdı, yaş nesilge dinimizge sevgi aşlap keldi. Levadki köyünde, cenüp-şarq taraftan, milâtımızdan evel ekinci, üçünci asırlardan saqlanıp qalğan skif mezarlığı da bar. Qırımda Sovet ükümeti tiklenmesinden soñ 1921 senesi yanvar sekizde Krım revkomnıñ fermanına köre Levadki köyü yañı teşkil olunğan Simferopol uyezdiniñ Podgorno-Petrov rayonınıñ terkibine kirsetilgen edi. 1922 senesi ise uyezdler okrug kibi adlandırılıp başlay. 1923 senesi oktâbr on birde VTsik fermanına köre Qırım ASSRniñ administrativ bölünmesine bazı bir deñişmeler kirsetildi. Şu deñişmelerge köre Podgorno-Petrov rayonı yoq etile, şunıñ içün köy Aqmescit rayonı terkibine ait ola. Qırımğa ve tamam Livadki köyüne avdet olğan Ayder Suleymanov Livadki köyüniñ ilk sakinleri sırasından ola. Ayder qartbaba 1938 senesi yanvar ayı Bağçasaray şeerinde doğula. Andan da 1944 senesi 18 mayıs künü cemi vatandaşlarımız ile öz ana yurtundan ayırıldı. Anam, babam özleri Bağsaraylılar. No, olar anda Bağsarayda, babam yedi seneniñ balası edi, o, no, olar yahşı yaşağanlar, çoq, çoq maqtay ediler o yerlerni. Soñ bir otpuskağa keldim mında, otpuskada. Bağçasaray şu bayırlı-mayırlı yerler, a o Han Cami bar da, Han Camide tepede o yerde doğulğanım. Men altı yaşında ekenim köçürilgende, mından köçkende. Soñ keldim Özbekistanğa kelip, ana dedim, Bağçasaraynıñ pek bayırlı yerler eken, begenmegen dayını ayttım. Anam, E, balam, dedi, o ele yer edi o Bağçasaray bir vaqıtte, dedi. Şimdi nasıl endi er şey deñişti de. Sürgünlik vaqiyada vagonda beş bala, anam özü i bita da bar edi. Tüşemiz biz Begavatqa. Able poyezdda mınavle bir buhankaçıq ötmek bereler, anam böle-böle özüne bir şey qalmay. Soñ biz qoparıp bir parça, bir parça anama beremiz. Beş bala edi anamda. Şimdi üçüsi barmız. Feride hanım Abduramanova da öz köyüniñ teraqqiyatı içün büyük isse qoşa. Köy ve cami işlerinde, diniy bayramlar keçirilgende Feride hanım faal iştirak ete. Alâ bugün Feride hanım öz qartbabalarınıñ, yani bizim halqımıznıñ büyük nesiliniñ sözlerini pek yahşı hatırlay. Qarbabam namaz qılıp, dualar oqup, Quran oqup, halqımız içün çoq dualar yapa edi. Ve qarbabama oşağan çoq qartlar, çoq dedelerimiz, atalarımız, bitalarımız, qartanalarımız közyaşlarını töküp, dualarını bol-bol ettiler. Endi olarnıñ duaları, elbette de, qabul olundı. Şübesiz qabul olundı. Çoqusı, menim qarbabam da şu sırada, dualar yaparaq ana-Vatanına köçip olamadılar ve sürgünlik topraqlarında defin olundılar. Men bu meseleni tüşüngenimde çoq vaqıt deyim, dedelerimiz, atalarımız dua yapqanda, bizler köçeyik degende, balalarımız Vatanda yaşasın degende, bizlerge dua yaptılar. Duaları qabul olundı, bizler Vatanımızın saibi oldıq. Özümizin da Vatanımızın saibi olaraq tutmaq kerekmiz. Eger bir de bir şeyniñ saibi olsañ, sen o şeyge diqqatlı olursıñ. Tertibine, nizamına, temizligine, qorçalanuvına diqqatlı olursıñ. Biz de işte ana toprağımızğa, Vatanımızğa, Qırımımızğa diqqatlı olmalımız. Bizim ecdatlarımız öz evlerinden, aziz ana yurtundan üzülgen olsalar da, öz balalarına, torunlarına tilimizni, urf-adetlerimizni ögretip kelgenler. Dinimizni, medeniyetimizni unutmamaq tırıştılar. Bizim qartlarımız, qartbaba-bitalarımız, ana-babalarımız yaş nesil içün Vatanımızğa qaytıp, tatarlığımıznı yañıdan tiklediler. Şimdi ise nevbet bizde, yaş nesilde. Bizim boyun borcumız şu asabalıqnı, halqımıznı saqlamaqtır. Halqımız tertipnen, nizamnen urbalarına diqqat etmelerini rica eter edim, amma daa ziyadesinen camilerge, medreselerge, mescitlerge kelgeniñizde daa ziyadesinen, lütfen, üstleriñiz açıq olmasın, etekleriñiz qısqa olmasın ve milletimizin, halqımızın, adetlerimizin, eñ evelâ dinimizin ürmet etiñiz ve unutmañız, bizler içün yıllarca sürgünlikte ata-dedelerimiz közyaş töküp bizlerge dua ettiler, camiler olsun, halqımız ana-Vatanda saip olaraq yaşasın dep. O közyaşlarğa, o sürgünlikte qalğan, o topraqlarda defin olunğan qartlarımızın ürmetine ricamı red etmeñiz, lütfen. Birinci kere ise Levadki köyü 1892 nci senesi tafsilâtlı arbiy topografik haritasında dört azbarlı rus köyçigi kibi qayd etilgen. Başqa bir menbalarda ise köy aqqında bir de bir malümat rast kelmey. 1926 senesi, dekabr on yedide yazılğan Qırım ASSRniñ köylerini bütün soyuz cedvelge aluvına köre, Aqmescit rayonınıñ Acıqal, yani Çistinka köy şurasına kirgen Livadki köyünde 31 azbar, olardan 30 danesi sade insanlarıñki edi. Mında 165 kişi, olardan on dörtü ukrain, 50 rus ve bir bulğar milletli kişi yaşağanı qayd etile. Köy sakinleri içün Livadki ve Acıqal, yani Çistinkaya köyleri bir köy kibidir. Olar şu köylerni biri-birinden ayırmaylar. Şu güzel manzaralı köyniñ sakini Zenur Abduramanov da Özbekistanda Begabad şeerinde doğıp, 1995 senesi Qırım yurtuna avdet olundı. Zenur beyniñ aytqanına köre, onıñ tamırları Bağçasaray ve Yalta şeerindendir. 1990 senesi Zenur bey anası ile birinci kere öz ana toprağına ayaq bastı. Bu yerlerde kezip, ortalıqnen ve tabiatnen tanış olıp, mında ev qurması ve yañı ayat tiklenmesi içün yer qıdırıp taptılar. Tahminen yigirmi yıl devamında Zenur bey Qırım müendislik-pedagogika institutında ocalıq yapa. 2019 senesi ise Çistinka köy şurasına ait olğan bütün köylerniñ sakinleri Zenur beyni Çistinka köy şurasınıñ deputatı olmaq lâyıq kördiler. Bizim köyümiz, yani Acıqal, Çistinka ve Livadki o bir köy kibi sayıla, eki köy olıp da, O eskiden de, men de oquğan malümatlarğa köre, bu bir köy edi. Belki tap şimdi qadar o bir-birine yapışıp turalar, amma eskide belki o qadar yapışıp turmay ediler ve Acıqal edi ve Küçük Acıqal edi. Şimdiki bu Livadki, yani biz o camide olğan yerde bulunamız ve Bu köy yedi soqaqta bar, 200 ziyade, 200 ziyadeden az ev azbarı bar, biñden ziyade adam yaşay. Bizim ulu ve keñ darqalğan Ana toprağımıznıñ köy sakinleri o qadar samimiy ve dostanedir, biri-birileri içün de pek büyük bir yardım ve quvettir. Halqımızda halq üfürse, buran olur dep nafile aytılmağan. Kerçekten de halqımız yumruq kibi beraberlikte areket yapsa, çoq maqsatlarğa irişip, daa çoq işni ömürge keçire bile. Bu köyde bir soqaqda, bu Küneşli soqağı. Bu da cami bu Küneşli soqağında yerleşe. Birinci ev, yani Allah'ın evi, birinci adamlar toplaşacaq ev olaraq. Eger bu cami aqqında laf etsek, tarihını biraz eski degil, amma bu bizim yañı camimiz. Amma tap 90 senelerden başlap bu topraq berildi. Amma maalesef tek 2010 senesinde Bu topraq, caminiñ toprağı, bu resmiy olaraq malümat, vesiqalar aldıq. Ve o zamandan berli başladı inşaat. Ebet, köy sakinlerin ve esnaflar, yani bu köyde esnaflar mıtlaqa destek, baya balaban destek berip, bu qurulış başlandı. Malümatlar, yani toplama, on eki biñ senesinde quruluş, yani temeli atıldı. Ve 2014 senesinde daa bu cami bitmedi. Tek çatı yapıldı, bu betondan çatımız bar, o qapatıldı ve birinci qatında daa cami öz, yani esas odada degil de, aşağıda bir odada cemaat ayttı ki, biz cumaların başlayıq. Ve mayıs ayında 2014 senesinde mında er bir cumadan, yani eksilmeden cemaat kelip cumalarını keçirdi. 2017 senesinde iç işleri, bu camisiniñ iç işleri bitirdiler ustalar ve cumalar mında başladı oqulmağa, bayramlar da, amma ilk bayramlar da Bu mındaki daa ağaçlar tura edi, amma cemaat kelip, çünki çoq adam sığmay edi, sığmay edi, amma kene de bayramlar mında keçirdi, keçirmeye başladılar. Kimer insanlar içün 1944 senesi olıp keçken vaqialar keçmişte qaldı, lâkin bizim halqımız içün degil. Qartlarımız şu vaqialarnı alâ bugün közyaş tökip, dualar oqup hatırlay. Şevket qartbaba öz hatıralarınen biz ile paylaştı. Anamı, biz özümiz tamırlarımız, anam, babam tamırları Urkutsa köyü, Balaklavskiy rayon. Cenk vaqıtte daa bizim halqımız sürgünlik olmaqtan ögüne anamı üç balanen parohodlara qoyıp, endi anam aytqanını aytam, parohodlara qoyıp, üç parohod degende. Buları, znaçit, bular tepede, aşağıda, znaçit, neler, rumınler, kim bardı bunda Qırımda, lemseler, olar ap kiteler Rumıniya. Bir yıl qadar bular Rumıniyada olalar, lagerde. Soñ bizim ükümet Rumıniya alğan soñ, bular episin eve qaytaramız dep, doğru poyezdlara qoyıp, Srednâya Aziya tüşemiz, Tacikistana. Soñ mına Tacikistanda yaşayıq işte. Mına 45 senecik men yaşadım Tacikistanda, şeer Leninabad, nu, Çkalovsk, bizim şeerimiz Çkalovsk. Onda yaşadıq. Soñ bu Qırım meselesi çıqqan soñ, 90 senesi, 90 senesi kelip çıqtıq mında. Ondan ögüne apayına, apayınan keldik endi Qırıma. Endi aytayım, şu bir-biriniñ artından ketsin, yazılğandıq şkolaya iş qıdırıp. İş qıdırıp tügül, nu, köçecemiz. Nu, başta iş baqacamız, soñ ev baqacamız, uçastka baqacamız. Kirdik, znaçit, Çistinskiy şkolaya, onda bir tatar apayıcı otura, adı da. Şevket qartbaba da yat memleketten Vatanğa qaytqanınen, öz qorantasına yuva qurmaq içün Livatki köyüni saylap aldı. Keldi, yazdılar onı. Kerek olsa, ayttı, men tarihçı, tarihçım, dedi. Kerek olsa, biz seni çağırırıq, dediler. Ondan qayttıq biz bundan. Bir şey almadıq, bir şey netmedik, uçastka bir şey qayttıq. Soñ bir eki üç ay, bilmeyim, eki, üç ay keçti. Bunı çağırtalar, keliñiz, vakantsiya tüşti, işe alacağımız. Apayımnı yiberdim, keldi bunda. Em işke aldılar, em uçastka berdiler. Ondan başladı işte bizim kene sürgünlik demek mümkün. O yandan bir yana öz-özüni sürgünledi. Kelip çıqtıq poyezdda, işte konteyner yüklep kelip çıqtıq. Bunda nazdı o vaqıtta mesele, bunda Çistinkiy köyü var dey, Livatya, ortasında bir şey yoq, çöl. Nu, keldi, körsettiler kolışkalar, uçastkanı, birisi yoqtır, birisi tügül, dört tane qoranda tügül, dört tane aqaydı o vaqıtta. Birisiniñ vagonçığı turadı bir taraftan, birisinden bir ne balagan deysiñ, nazı öyle şeyler. Ondan başladıq qurma işte bu çöl içine. Ebet, suvnan, gaznan evlerimiz vardı, ep şey vardı, taşlap bunda keldik çöl içine. Çare yoq, eki bala ufaq, bir danesi 12 yaşında, bir danesi 11 yaşında oğlan, qızçıq. 13 yaşına yaşamaq kerek, başladıq qazma, ev qurma. Añlağanımız kibi, köy pek meraqlı yerde, yani çöl ve dağlar qoşulğan yerde yerleşe. Şu sebepten de mında çoq tabiat mücizeleri bardır. Taş Carğan çoqrağı da tamam böyle diqqatqa lâyıq olğan yerlerden birisi. Bunda Çistinköyde bar istoçnik, taş carğan, dokumentlerde yazıla, bunda baştan yaşağan magometanskoye naseleniye magometanskogo veroispovedaniya dokumentlerde. Nu, bek balaban köy tügül eken, 44 aqay i 42 apaylar, nu, jenskogo pola prоживает население. Şimdi anda tolko kak turistiçeskiy obyekt. Шарль Монтадон öz Путеводитель путешественника по Крыму, украшенный картами, планами, видами и виньетами adlı kitabında Acıqal köyüne Taranov degen kişi saip ola eken. Onıñ vefatından soñ bütün mal-mülkü Aqmescit gospitaline berile. 1842 senesi haritada şu köy Çistenkoye Russkoye dep qayd etile. Köyde 27 azbar bar eken. Bugün ise Tarih izleri programması güzel manzaralı, ormanlıqta yerleşken Livatki köyü aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñiz ya da şeeriñizniñ keçmişi ve zemaneviy ayatı ile paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat ete bilesiñiz.